Ser telespektater, bonswar. Bienveni dan nou lemision spesial Moto ek Motar, kot azordi nou pou donn lexplikasion lor pozisionnman bann motosiklis ki zot bizin adopte kan zot pe roul lor larout. Boukou aksidan arive parski bann motosiklis, zot pa konn pran koulwar ou zot pa pran enn bon pozision kan zot pe roule lor larout. Kot nou pou ena azordi avek nou, Misie Gervais Paulin, instrikter de moto ki dayer finn avek nou dan tou nou bann emision presedan. Li pou donn nou explikasion ki pozision enn motosiklis bizin pran kan li pe roule lor larout. Misie Gervais Paulin, bonswar. Bonswar, konstab. Seki mo pou explik motar seswar, li sinp e li kapav evit zot fer bann aksidan bet. Motar bizin kone ki sistem kontrol enn motosiklet pas atraver nou lizie. Kot nou gete, se samem plas motosiklet la pou pase. Or donk, nou bizin adopte enn bon pozision lor semin pou kapav fer nou evit bann inpak posib pli devan. Misie Paulin, be ki pozision bann motosiklis bizin adopte? Pou demontre seki nou bizin fer, nou kamarad Chris, li ankor azordi avek nou pou ed nou lor la. Bonzour, Misie Paulin. Bonzour, Chris. Bonzour, konstab Madelon. Bonzour, Chris. Mo finn aprann boukou avek zot e mo kapav dir zot ki mo pe swiv lemision tou le zedi lor televizion. E gras a sa, mo finn evit boukou aksidan. Ah, mo bien kontan pou tann sa. Mo espere ki ena lezot dimoun pe get sa emision la e ki nou pe kapav ede. Ok, anou retourn lor pozisionnman. Motar bizin kone, kan li pe roul dan enn laliny drwat, li bizin pozisionn li ant laliny blan ek rebor semin, omilie sa lespas la. Seki ou pe trouve la, se enn bon pozision. Li permet motar la gagn lespas sekirite dan so gos, ikonpri dan so drwat. Anmemtan, letan ou get dan ou laglas, ou trouv enn loto par deryer ou ki ena lintansion double, ou bouz dan ou kote gos, ou les li traverse, e answit ou rechek dan ou laglas pou retourn dan ou pozision omilie. Sa pou evit loto la akros ou kan li pas tro koste. Sa aplik parey si enn loto pe vinn anfas de ou e pe double enn lot masinn. Touzour fode pa bliye ou distans de sekirite kan ou pe swiv enn lot masinn. Touzour gard apepre 2 segonn, ki vedir 4 ou 5 met. Anou obzerv de diferan ka de figir, seki motar bizin fer e seki motar bizin evit fer. Viraz mintenan. Kan ou pe apros enn viraz adrwat, kelke met avan viraz la, bouz dan ou gos, sa pou permet ou pou trouv pli lwin devan pou kapav evit bann danze. Si ena enn kamion devan ou ki obstri ou vi, a se moman la, bouz dan ou kote drwat, an alignman avek so retrovizer, pou kapav trouv devan kamion la. Answit, kan ou regagn laliny drwat, lerla ou repozisionn ou dan sa seksion omilie la, ant laliny blan e rebor. Si viraz agos, touzour parey, kelke met avan, bouz dan ou kote drwat set fwa-si, pou permet ou trouv pli lwin. Si ena enn kamion devan ou, a se moman la, bouz dan ou kote gos, touzour an alignman avek retrovizer, pou kapav trouv devan kamion la. Dan enn krwazman lor enn stop, kan ou pe arete, fini pozisionn ou motosiklet inkline dan direksion ki ou pe ale la. Sa pou permet bann lezot izaze par deryer ou gagn idantifikasion ki direksion ou pou tourne. Osi, si zame letan ou pe roule, obzerv bien bann kod de larout. Evit lapintir blan, sirtou kan li mouye. Anmemtan, si zot pe roul an group avek plizier motosiklet, fode pa zot roul lenn akote de lot. Touzour gard enn lespas, omwin enn motosiklet edmi, deryer zot kamarad, me pa zis deryer, me akote. Misie Gervais Paulin, mersi ankor enn fwa pou tou sa bann konsey ki inportan ki ou'nn finn donn nou pou fer sa lemision la enn sikse. E la, mo tourn mwa ver bann motar. Nou demann zot swiv tou sa bann konsey ki pe donn zot la alalet. E sa pou ed zot pou zot prop sekirite kan zot pe roule lor larout. E sirtou sa pou evit zot vinn enn viktim enn aksidan de larout kot pe inplik bann motosiklis. Vwala, nou finn ariv alafin nou lemision. Nou remersie zot pou zot latansion e nou donn zot randevou lasemenn prosenn. Bonne soirée à tous. Misie Madelon, mo ti a kontan pas enn mesaz avan nou ale. Tou bann motar ki pe get nou, sa ki zot inn trouve lor bann emision la, zot pou kapav vinn experyans li e met li an pratik le 23 e 24 novanm a Bagatelle, avek lekip MCAR, mwamem e bann profesionel sidafrikin. Plin kado pe atann zot, donk nou donn zot randevou sa wikenn 23 e 24 novanm la.